Алтай аймаандағы Аршаннар аалында чурттығ Пётр Дорин 1929 чылда 15 июньда тӧреен. Пазағы чылда ол позының 90 чазын толдырар. Ол тӧрт паланың пабазы, сағамғы туста ӱс хызы изен-хазых. Илбек Ада чаа тузында ӧскен оолахха чуртаста чідіріглер кӧп урунған. Туған чағыннарын, ибзер чиңістіг айланарын ол чидікпин сахтаҷаң. Харындазым чаада полған, ам ӱреен, уже 4 чыл чи, 3 чыл чи пол пар турып. А пір харындазың чи? Пір харындазым айланмаан, пабам айланмаан чаадаң. Сидік, голод полған совсем. Кукуруза ӱрені чиҷеңміс. Лебеда, всякий чуртирға киліскен. Чиит оол армияа 1949 чылда парған. Ибзер 3 чыл пазынаң на айланған. Анаң сығара пасталған аның істеніс чолы. Іди ол хазии нинҷе сыдасханҷа, 49 чыл аймах тоғыстарда істен салған. Пётр Михайлович 1995 чылдаң сығара сахар диабедінең ирееленіп, ӱзінҷі группаның кинегі полча. Паза кӧп чыл тоғын салған кізінің азахтары ағырығ пол парғаннар. Иб аразында ол ікі тайахтығ ағырина чыл чӧрче. Ағаа хада хонғаны Екатерина Тюкпиекова чахсы чӧлек полча. Ол ибде сых полбинчатхан кізіні аарлап-парсап чахсы кӧрче. Ол даа чаа чылларында аар тоғыстар кӧп толдырған. Тоғынарға хынғам, кічігдең ох ала тоғынғам. Аар тоғыстар иткем. Пилорамада тоғынғам тоже. Кӧпеннер имечеңбіс. О, доскалар тазыҷаңбыс. Пу хараазын кӱн орта снопы возили таратайкамаң. Істеніс ветераны Пётр Дорин пу син час чазап салғанына чӧпсінче. Итсе, хазии ла уян полчатханы хомзындырча. Частаң сыххан палалары пабазын кӧрерге, иб аразында полыс пирерге удаа кил парыбысчалар.